Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато элькунысь иворъёсын. Ӵектӥсько кутскыны валтӥсез бордысен. 1200-лэсь ятыр адямиос чагыр эстӥськонтэк кылилизы. Шорез учыр пусъемын вал Красногорской черкогуртын. Отчы вуылӥз Пётр Пушкин. Чагыр эстӥськонэн герӟаськем шугъяськонъёс Сьӧлта ёросын но, но татын со газ ӧвӧлэн герӟаськемын. Узьыослэн кынмаса улэмзы сярысь Юргис Алексеев. Библия удмурт кылын. Та бадӟым уж бордын тыршо Михаил Атаманов но Хельсинки институтысь Мария Картано. Соослы луыса, оскисьёс кие книга туэ вуыны кулэ. 1200-лэсь ятыр адямиос чагыр эстӥськонтэк кылилизы. Шорез учыр пусъемын вал Красногорской черкогуртын. Газопровод изъянмемен 360 коркаос но куинь трос квартираем юртъёс шуныттэк кылизы. Шорез учыр сярысь нырысетӥ ивор 9 час котыръёсын ӵукна вуиз. Соку ик валтӥсь гумыез, кытӥ чагыр эстӥськон вуэ юртъёсы, ворсазы. Дугдытэмын вал ужзы вить котельнойёслэн. 360 улон юртъёс кылизы шуныттэк. Примерно через полтора часа после того, как случилась авария, через два, котельная была переведена на твёрдое топливо, и также в многоквартирные дома уже пошло тепло. Котельная детского дома через полчаса после аварии была переведена на резервный источник тепла. Это электрокотёл. И тоже там, в общем-то, люди даже не почувствовали, дети, что у них произошло отключение газа. Котельнойёсын ужась ӧнерчиос понна таӵе учыр нырысетӥез ке но, кынмыны калыклы ӧз сётэ. Кынмыса ӧз ву. Температура борды ведь учкыса улӥм, кӧня подача, кӧня обратка, насосъёс бергало, ужало, и циркуляция вань, температура ӧз сины. Юри кылдытэм штаб ивор вуэм бӧрсьы ик ужзэ мытӥз. Ӧнерчиослэн верамзыя, та интыын чагыр эстӥськонэз нуись гумыос шонертэм лякылэмын вылэм. Вылаз ик куазь но сямзэ возьматӥз. Татын грунт болотистый, может, сыграла и эта роль, потому что подвижка грунта зол мынэ татын. Значит, поэтому и, значит, за счёт напряжений, тем более каль таӵе кезьыт погода сылӥз, вот и случилось один к одному, как бы накладка луиз, и некачественная СМР проведённая, и погода вот такая. Вот и произошла утечка газа. Музъем ултӥ мынӥсь ӵапак ини таӵе гумы тӥяськем бӧрсьы коркаосы шуныт вуэмысь дугдӥз. Али татын тупатъян ужъёс азьланьтӥсько. Татысь ӧнерчиос оскытӥзы, ӝытозь соосты йылаз-пумаз вуттозы шуыса. Пётр Пушкин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Толон ӝытазе ини тодмо луиз, адямиос уйлы шуныттэк ӧз кыле. Чагыр эстӥськон вань юртъёсы но котельнойёсы вуттэмын вал. Кезьытъёслы луыса шаерысь куд-ог школаос буш сылӥзы. Гидрометцентрлэн ивортэмезъя, толон уйпал ёросъёсын термометръёс 35 градус возьматӥзы. Ижкарын, Воткинскын, Сарапулын но Эграын 28, Можгаын 29 градус кезьыт вал. Тодады вайытом, кутэм нормативъёсъя, 25 градус кезьыт нуналъёсы нырысетӥ-ньылетӥ классъёсын дышетскисьёс урокъёслэсь мозмытӥсько. Урамын 27 градус кезьыт ке, покчи классъёс вӧзы итӥсько витетӥ-тямысэтӥ классъёсын тодон-валан басьтӥсь пиналъёс. Нош термометръёс 30 но солэсь улӥ градус возьмато ке, школае лыктытэ быгато бадӟым классъёс но. Но пусйыны кулэ, пиналъёс дышетскозы яке уз, пуктэт кутэ котькуд дышетсконнилэн кивалтӥсез нимаз. Кезьытлы луыса Шаркан ёросысь Петуньки шоръёзо школаысь пиналъёс но дышетскыны ӧз ветлэ. Но нырысетӥ классысь покчиос понна та учыр чидантэм. Угось урокъёссэс дышетӥсьсы аспӧртэм радъя. Покчиос котьку тодметъя сямен ужазы куто ноутбукъёсты. Дышетон удысэз азинтонъя федерал программалэсь улонэ пыӵамзэ нырысь ик ас вылазы шӧдӥзы покчиос. Азьвыл та школаын вань дышетскисьлы одӥг компьютер вал, табере котькудӥзлэн аслаз. Выльдӥськиз школалэн огъя базаез но. Котькуд классын интерактивной гожъяськон доска, котькуд предметъя туала ужан материалъёс. Та воштӥськонъёсын ӵош валамон ужан амалъёс но азьлосыныз ӵошатыса пӧртэмесь луо. Та учыре но соосты ас вылазы нырысь ик шӧдӥзы нырысетӥ классын тодон-валан басьтӥсь пиналъёс. Мукетгес даже оцениваниез, ведь оценка пуктонэз, пинал ассэ ачиз, аслыз ачиз оценка пуктэ нырысь ик, ведь. Кыӵе, кӧнялы со, витьлы-а, ньыльлы-а со вераз или лыдӟиз, ведь. Собере ини дышетӥсь пуктэ. Дышетӥсь пуктэ и вера ини, вань-а солэн янгышъёсыз, ӧвӧл-а, ассэ ачиз дунъян. Удмурт Элькунлэн Общественной палатаеныз кивалтоз Александр Фоминов. Кун Кенешысь азьвыл ӧтчамъёсысь депутатэзлэсь кандидатуразэ кенешонэ ваньмыз ик люкаськемъёс умоен лыдъязы. Палаталэн тӧроезлэн воштӥсез луиз Валерий Загайнов. Общественной палаталэн быръем куинетӥез сямезлы Элькун азьмурт бадӟым осконзэ вераз. Александр Волков пусйиз, отын туж быгатӥсь, ас удысэз ӟеч тодӥсь, политикаен кема ужам адямиос ужаны мылкыд каризы. Кувоз чагыр эстӥськон Сьӧлта ёросысь Узи черкогуртэ. Гурт удысъя пуктэм ужпумъёсты быдэсъяськом, нош газ кызьы ӧй вал, али но ӧвӧл, ӝожтӥсько гуртоос. Газ гумыосты кыскон сярысь оскытэмзы дырысен дасо аръёс ортчизы ни. Узиослэсь газ ӧвӧлэн герӟаськем шугъяськонъёссэс адӟиз Юргис Алексеев. Капитолина Королёвалэн арлыдыз ичи ӧвӧл ни, пыдъёс, киос висё, ветлыны секыт. Но гурез одӥг пол эстон понна тазьы куинь-ньыль пол пулы потано луэ. Тросэн пыртэмез угось уг луы. Кобы но ӝутэме уг лу, не то что пу пыртыны да. Газ кулэ вал, но не знаю, доживём, не доживём газ. Капитолина Семёновна кузпалэныз Спиридон Алексеевичен кыкназы гинэ уло, кыксы ик висё. Калыклы мерлыко юрттэт сётон удысысь ӧнерчи бен вуылэ, но ветлыса юрттэмен гинэ хозяйствоез нуыны уг луы, асьсэлы ик тыршоно. Нош толлы пу дасян та пересьёс понна бадӟым шугъяськон. Отчы ульчае кисьто ке, дак сое отчы нанимать карком. Вандыны но, сэре пилилыны но нанимать карком, сэре опять азбаре пыртылыны но, складывать но кароно, чисто весь нанимать кароно. Вань пенсиед кошке со пулы. Черкогуртын газ ӧвӧлэн ыштонъёс адӟе интыысь гурт возёс но. Ужан интыосты шунтыны эстӥськон кулэ. Тӥни туэ но кӧня колхозэз дасям ини. Тэль. Весь басьтӥськом, ладно, на бартер да мар, сӥльлы да йӧллы куддыръя мар сёто, ваё коммерсантъёс. Тӥни Свободаын зернотокын 50 сюрс затратить кариз эту самую, на сушку зерна. А ми 3 сюрс карим, это, 300 сюрс быдтӥм уксё. Этот жидкое топливо. Хотелось бы вот это, фермаосты, вот это, калыклы, может быть, это мар ке со лучше луысал. Узиен но со котырысь гуртъёсы чагыр эстӥськон вуоз шуыса кивалтӥсьёс вазенгес оскытӥзы ини. Нырысь ик азьмынӥсь гурт предприятиослы газ кыско шуэменызы «Звезда» возёс пудо лыдзэ но, ваньбур поттонзэ но йылэтӥз. Али та гурт предприятие Сьӧлта ёросын одӥгез азьмынӥсез. Но чагыр эстӥськон кызьы ӧй вал, али но ӧвӧл. Узиын газ ӧвӧл шуыса, интыысь кивалтӥсьёс тодазы ваё быръёнъёс азьын гинэ. Кин ке мертаськыса ветло даже, расстояние домъёсты проверить карыса ветло, проект лэсьтом шуыса. А как до дела доходит, этот самый, всё, выборы избрали, и вунэтӥллям. Ку вуоз Узи гуртэ чагыр эстӥськон, тодмо ӧвӧл, но гуртоослэн осконзы быремын ӧвӧл на. Тани-тани соослэсь но тыршемзэс синйылтозы. Соин ик шуг-секытъёс шоры учкытэк ужало, ваньбур потто. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиысь пенсионъя фондлэн телефонъя центрезлэн номерез воштӥськиз. Табере жингыртоно 8 800 510 55 55 номере. Со сярысь ивортэ Россиысь пенсионъя фондлэн элькунмылэн ёзэсэз. Жингыртэм понна коньдон уз басьтэ. Телефон лини уй-нунал ӵоже ужа. Отчы жингыртыса пенсиосын герӟаськем вань юанъёсты сётыны луэ. Озьы ик пӧсь герӟет усьтэмын элькунамы но. Пенсионъя фондысь ӧнерчиослэсь валэктонъёссэс басьтыны луэ 400 123 номере жингыртыса. Ижкарлэн кодэз 34 12. Кузебай Гердлэн кылбуръёсыз табере бигер кылын чузъясько. Ижкарын улӥсь Ибрагим Бектаулы Кузебайлэсь кылбуръёссэ берыктыны басьтӥськиз. Угось удмурт азьветлӥсьлэн кылбур чуръёсыз гожъяськисьлы туж мур философи мылкыдын гожтэмын потӥзы. Без чәчәбез дә чәчәбез, ә урырга өлгерерләр башкалар. Шатланышып кырга чыгар олылар. Без чәчәбез дә чәчәбез. Ибрагим трос аръёс ӵоже ини бигер кылын кылбуръёс гожъя. Туннэ нуналлы Ибрагимен Гердлэсь берыктэм кык кылбурзэ бигер газетэ печатлазы ини. Малпаназ кылбурчилэсь быдэс книгазэ берыктыны. Эшшо одӥг берыктон уж: табере Библиез удмурт кылын лыдӟыны луоз. Та бадӟым уж бордын 20 ар пала ужа ни Михаил Атаманов но Библиез берыктонъя Хельсинки институтысь Марья Карта но. Соослэн ӵош ужзы оскисьёс кие туэ вуыны кулэ. Татын мынам юанэ вань, тани тӥляд кельтэмды потэ та вариантсэ. Отец Михаил но Марья Карта но Библиысь котькуд кылзэ шонер берыктыны тыршо. Янгышам ке, шуо, пуштроссэ суралом. Соин ик удмурт кылэ берыктэм ужез ӟуч славян кылын гожтэм Библиен гинэ уг ӵошато, учко вашкала грек но вашкала еврей кылын гожтэм книгаосты но. Марья Карта но ачиз но уг тоды, кӧня кылэз со тодэ, 10-лэсь ятыр, дыр, шуэ. Ӧвӧл со капчи уж, малы ке шуоно, отын берыктӥськом ми вашкала текстъёсты, кӧня пӧртэм вал улон со вакытэ, кытчы вал со валанъёсыз, вань терминъёсыз малпаны кулэ вал, кызьы удмурт кылын умойгес луысал вераны. Революцилэсь азьло берыктэмын вал Евангелие. Оскисьёсын нюръяськон вакытэ книгаез быдтӥзы. Инмарлэн кылыз удмурт сямен выльысь чузъяськыны кутскиз отец Михаиллэн тыршемезлы луыса гинэ. Кутскиз Марклэн Евангелиез бордысен. Берыктыны мон сое берыктӥ, но кытын сое печатлалод? Тодысалзы ке, мон научно-исследовательской ужась адями, Библиез берыктӥсько соку. Мон асме гинэ ӧй уллясал, уллясал директорез но, соку, а таиз вакыт вал ук, оскон понна кужмо нюръяськон мынӥз. Таиз нылпиослы Библия. Библиез берыктонъя институтын ужасьёс асьсэос отец Михаиллы вазиськизы. Соослы кин ке ивортэм ик, со Инмар сярысь верамезты удмурт кылэ берыктэ шуыса. Со дырысен Марклэн гожтэм Евангелиез, Выль Сӥзён, Псалтырь, нылпиослы Библия но мукет книгаос поттэмын ни. Табере тани Библия но оскисьёс доры вуоз. Калык возьма, куке потоз быдэсэз Библия, быдэс Библия ведь со туж бадӟым книга, шуом, тани 1100 страницаем. Асьме удмурт кылын сыӵе бадӟым книгаос, одӥг книга но потэм ноку но ӧй вал, куке потоз, меда, мон сое уг тодӥськы. Удмурт кылын Библиез потыны юртто Финляндиын улӥсьёс. Отысь оскись адямиос нимысьтыз коньдон люкало. Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Историяя но этнографияя Лудорвай музей вожоосты келяны дасяське. Туннэ отын калык сям-йылолъёсты но христиан черклэсь куронъёссэ огазеяз ужрад ортчытыны чаклало. Дэри ёросысь Лудорвай кенакъёс, Марӟан гуръёс, Ошмес гуръёс но Вуколу кенакъёс фольклор коллективъёс юрттэмен люкаськем калык йӧ вылэ султыны та сям-йылоллэсь пуштроссэ валаны быгатоз. Собере люкмесысь вуэз вӧсян ортчытэмын луоз. Нош гидрометцентрлэн ивортэмезъя, куазь 21–26 градус кезьыт луоз. Шунытгес кариськоз нуназе. Лымшор но шунды пуксён вискысь циклон вуэмен. Ӝытлы элькунмыя 13–18 градус луоз, но лымыяны кутскоз. Лымы усёз арня нуналэ но. Соин ӵош трослы шунытгес кариськоз. Та вал берпуметӥез ивортонмы. Выльысь пумиськом ӝыт, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.